Well, go háirdachas le chulach an Rosnarún, tréslín riamh as 25 bliain a bhaint amach. Is deacair séisiún scoil 25 bliain chur a ghaoineáin. Bhí am iontach am héanán agus bhí me Harbh bródú le baintach leis agus na haisteoirí iontach ar fad cumasach a bhí páirteachán. Tásúlam go mbeidh sé bán 25 bliain eile agus tuile. Brehla honna Rosnarún, bhain mé ansult as an tréiseach am hís an sin sa spéidéal. Dála me golóir na haisteoirí iontach sin, bhí an crachagam, gimid pelle, gáil pionta nach ag íoscrucht, agus just bhí sé gihíntaach dul isteach gobargach le agus gaige leirt. So, gnáir libh tásúlagan go maiid an seoir siúil a fanna blianta as seo amach. Díomh gachlanna có gcuirdeachas le Rosnarún as 25 bliain ar an air, ag súil go bor le 25 bliain eile an job gachlanna. 25 bliain a fás, 25 eile le hecht le cúna dé. Brala honna Rosnarún! Cohortas a chláán as 8 chuglín a fiad a bhaint amach ar an éir sínta chanéachta fair play chiip. Cohortas lí beag chlán Rosnarún as 8 25 bliain a bhaint amach ar an air nach iontach an écht sin. Bhí an time go dóam sa idir na páirt níomh na blianta fádóchan agus tá go deisnaí chun go le gaisteach le cud go na haisteoirí is fearr sa tíd agus níana má dermad go brach ar sin. Gannairí líbanne se leog agus tuairt ai ina chéad 25 bliain eile ar air agus tuairt deisnaí gon chéad chlún eile go aisteoirí óga agus crú leog trí bheán na Gaeilge. Cohortachas. Cohortachas mór le Rosnarún atá 25 bliain in bhódam léana. Fair play go chulaganna a bhí bant agus páirteach go leis a glár ar 25 bliain. Tá me súil go mór feiceáil céad atá amachrún sa tochaigh Rosnarún. Cohortachas libh ar fad a chóir de gail i Rosnarún ar 5 bliain a fihead i món na haibre. Má sibh tá écht díanta agah. Bhain is anna haineh as mo séh se libh, blianta fad ó hin, ach bhhailm ga ra a ghuí ó ribh don tochaí. Gnáidí libh agus cohortachas a ríist.